oubien eski li relev d'un abus de la part de certains officiers ki, nou rapel li, ti an sivil? Lamazorite Morisien, zot lopinion, sete enn operasion tre miskle de lafors polisier. Sete enn akt ilegal de lapar de bann manm de lafors polisier e ki sete pa lafason a prosede. Kan nou get nou bann lezislasion, nou trouve ki manifestasion dan sa lanvergir ki finn organize la, li permisib, gagn drwa. Nou ena nou kod legal, nou Public Gathering Act, ki garanti reprezantasion bann manifestasion anba enn sertin nonb de personn, e sa pa'nn finn ariv lor kota, pa ti ena quantum pou dir ki ti bizin fer aplikasion under Public Gathering Act oubien rod permision komiser de polis pou fer sa manifestasion la. Pou mwa, personelman, tou dimoun kondann le Premie Minis pou sa. Pena pou pas par kat sink sime. Si ti ena enn lezot fonksion kot Premie Minis pa ti prezan, petet ki sa operasion la pa ti pou osi miskle ki li ete. Me kan ou get body language Premie Minis depi sa insidan la ziska zordi, ou trouve ki li akiz lekou e ki li realize ki lepep Moris pa kontan sa kalite politik dominer la. Anfet, kan nou get bann video, nou get bann sekans e nou apresie le deroulman de zevennman, ou trouve ki lafason ki bann polisie finn azir ladan, sirtou an sivil, kanmem ki zot kone ena zournalis prezan, kanmem ki zot kone ena portab pe servi pou record sa aksion liberal la, ou trouve ki zot provok sa bann dimoun la. Zot vinn tap zot, inn kogn zot, inn pous zot, inn lit ar zot, zis pou dekal zot, fer zot ale, fer zot arete e fer zot konpran. E pou mwa, li ti enn mesaz, fer boukou dimoun konpran, be bon, fer atansion, kone ar ki rezim ou pe gagn zafer, parski nou, kan pou vini, pou vinn manifeste, nou pa pou ezite pou azir de tel sort. Pa bliye ki dan lezane 95, ki kalite violans ti ena dan eleksion 95, avan ki Travayis ek MMM pran pouvwar avek enn 60-0. Mwa, mo ti trouv li, mo ti veki, mo ti trouve dan boukou plas, ti ena enn sertin moman, lafason ki lapolis ti pe azir, parski ti sou le komannman a sa lepok la de Sir Anerood Jugnauth. E ariv enn moman ki le komiser de polis dalor, Raj Dayal, desid pou pa swiv instriksion Sir Anerood Jugnauth, e Anerood Jugnauth, live and direct, dan Quatre Bornes, li dir ki li ena enn komiser de polis ki pa pe swiv so instriksion, e li mem dir, mo ti laba mwa, mo kone, mo'nn trouve, mo'nn tande, li dir, si Dayal enn vre zom, mo anvi kan mo rant dan mo biro Premie Minis tanto, mo trouv so let demision. Donk, Dayal, an son âme et conscience, a sa lepok la, li ti ena enn pe reteni. Kone ti ena enn violans extraordiner lakanpagn, sirtou dan sirkonskripsion nimero 11, me li ti ena bann reteni, li ti pe azir selon bann police powers e selon lakonstitision, e sa pa ti fer plezir a Sir Anerood Jugnauth ditou. Zordi zour, nou trouve parey, e manier ki mo trouv lasitiasion, e nou pe swiv Premie Minis de pre, nou get tou so bann evennman ki li pe sorti, e kan ou get so figir, nou trouve ki enn figir, ki enn dimoun inn dekon, ki enn dimoun inn detin, so figir pa parey normal. Mwa mem si arive, mo'nn fer enn erer, mo rant lakaz, me mo'nn detin la, mo'nn perdi pwa, mo pa kone ki mo pou fer. Kouma mo bolfam get mwa, li fini kone, dir, "Ena kiksoz to pe kasiet la, ki problem?" Parski lor figir, Me ou pe dir ki ena enn figir ki dekon, me n'empêche ki li ankor Premie Minis e ki li ankor ena tou le mwayin a so dispozision. Nou pe trouve dayer, li finn pran enn seri daksion, bann mezir ki li ankor pe pran. Donk, dekouyone an kel sans ou pe rod dir? Parski nou kone li an fin de manda, nou kone li an fin de manda, me kouma mo pe dir ou, li ankor ena tou le mwayin a so dispozision pou fer seki li anvi. Eski ena enn abi de sa? Wi, li ena lasans, ena laparey Leta. Dimoun bizin realize ki kan Parti Travayis, MMM, ek Nouvo Demokrat, ek lopozision extra-parlimanter, pe organiz bann fonksion politik. Se atraver koudme ki nou pe gagne avek elektora. kan ou get MSM pe organiz bann fonksion politik. Bann fonksion d'Eta ki degize an fonksion politik. Kan ou trouv Sugar Industry, Labour Welfare Fund pe al dan tou sirkonskripsion, pe depans Leta, larzan Leta. Kan ou trouv bann district council pe fer bann fonksion. Kan ou trouv bann minisipalite pe fer bann fonksion. Kan ou get sa laparey Leta ki degaze la, an term d'infrastriktir, an term de lozistik, an term latant, sez. E mo mem aprann, mo mem aprann, les mo dir ou li, mo kapav dir, plizier polisie, mo'nn fer avoka pou sindika lafors polisier. Se mwa, mo kamarad Valayden, mo kamarad Kavi Bakori, nou finn al lakour, nou finn milite pou ki lapolis sindike. E sa lepok la, nou ti ena Boudjawan avek nou e nou ti ena Hector Tio. Donk, lapolis inn sindike e nou ena informasion ki azordi zour, les mo dir li fran, dan boukou bann fonksion, ena laplipar bann polisie an sivil prezan pou fer lafoul. Donk, ena lozistik, ena pouvwar pou fer seki li anvi fer. Me sa ve pa dir ki li pou gagn eleksion. Kan ou trouv li pe depans larzan an se ki konsern konstriksion bann lakaz. Me bann lakaz la, pa pe donn kado, pa pe distribie. Al get so valer, ekout mo kamarad Osman Mohamed ki'nn koze gramatin lor enn radio. Zisteman, li dir ki li finn livre plis lakaz ki lansien gouvernman, me nou bizin get osi an term de kou e an term de prosedir osi, seki li'nn fer, parski li'nn kre bann special purpose vehicle ki fasilit enn tipe le prosedir ki pena pou pas par tender, e la finn ena plizier iregilarite, ou bann pri ki'nn gonfle, bann kou ki'nn gonfle osi, ki rant an ze, nespa? Me pou mwa, li sinp, sa vites ki sa pe ale la, sa fason ki sa pe ale la, se pa pou meet bann objektif an se ki konsern housing policies, an se ki konsern sekirite sosial policies, an se ki konsern empowerment, an se ki konsern ed bann dimoun pov, me li plito enn stratezi politik, manier ki li pe fer. Parski kan ou get bann kou, ou get lafason pe fer, ou get mindev ki'nn inporte pou fer sa, alor li pe zis zwe lor enn statistik, me selman sinserman, li, li kone ki li ena enn problem an se ki konsern so housing policy, e li bizin beat the deadline avan prosenn eleksion. Li pa pe gete an term de quality, eski dimoun, ki sa bann kriter ki pe swazir bann dimoun la, ki bann dimoun ki benefisie, e pa bliye, ena dimoun ki pe dan kont PEL, plan epargn lozman, kont epargn lozman, pe pey pandan sipa konbien lane, pa pe entitled, e ena lezot dimoun pe entitled lor lezot kamarad, la isi, an term elektoralis. An term elektoralis. Kan mo ekout Son Excellence Deputy Prime Minister yer, Steve Obeegadoo, me li dan enn panik total. Li pe fer, les mo dir li, ena bann santie, ena bann travayer pe travay 24 lor 24. Donk, sitiasion ki ete sitiasion grav pou li. E li pe fer krwar ki, koumadir, sekirite sosial, lozman, li pe donn sa bann dimoun pov an kado, me al realize konbien sa bann dimoun la ki pe kapav pey sa bann lozman la, e fer enn letour antie Moris, ou trouve, kan ena enn siklonn, konbien sant dakey, konbien sant de refiz ena. Kan sa kantite sant dakey, sant de refiz ki ouver la, be ou trouve ena enn problem, ou deza trouv sant dakey, sant de refiz ouver Sodnac, ou deza trouv sant dakey, sant de refiz ouver Floréal, oubien Rivière-Mort. Pa deza ena inondasion avan Sodnac ou Floréal. Non, an term siklonn, kan mo dir siklonn, savedir capacity building bann lakaz la. Donk, kan ou tann tou sa vilaz la koumans liste, savedir ena housing problem dan tou sa vilaz la. Dan tou sa bann landrwa la, ena housing problem. Alor, li, li pe fer bann bi elektoralis, so target konstriksion lakaz, se elektoralis, li pa vreman ena enn polisi. Kan mo tann li koze, li dir koumsa, be bon, nou pe aranz lakaz, nou pe get tou sa infrastriktir toutotour. Me lekol, ki polisi lekol, ki polisi stasion lapolis, ki polisi ponpie, ou kapav gagn enn dife pe pran, ou gagn trwa stasion servis, fer lakoup pay, kisannla ki pou al tegn dife. Lerla zot swazir kisannla ki pou ale, letan pe al tegn dife, finn ariv 1 er tan, partou inn brile, zot ale zis pou ramas debri. Li pa posib. Nou sistem administrasion, reform local government, bizin et revi, parski mwa, mo panse, mwa, la kot nou ete la, tou bann minister inn tegn, zot pa pe travay lor polisi, zot pa pe travay lor mandate ki zot ena. Zot pe konsantre zot lor enn issue elektoralis. Alor ki bizin fer pou gagn eleksion? Get zordi, Zordi, ki linn deside, be, bizin bes pri lesans. Me komie tan inn dir bizin bes pri lesans? Ena dimoun ti kapav mor fer lagrev lor bes pri lesans. La Sim, komie manifestasion kot momem personelman mo'nn partisipe pandan sa de dernie lane la. La, kan eleksion pre ki pou al bes pri lesans, me ki respe ou ena pou sa elektora la? Ki respe ou ena pou elektora sirkonskripsion nimero 10, kan ou mem ou pa sir, ou donn enn eleksion parsiel, ou pa sir si ou pou fer parsiel oubien pa, ou ankor pe fer lakoup pay pou deside? Ki respe ou ena pou tou bann otomobilis? Kan ou trouve, get li ti met enn lamann, telman ti ena presion piblik, li ti bizin kile, li ti bizin back up, li dir non, ok, nou revwar bann lamann la. E zordi zour, les mo dir li, mo kone, parski nou gagn instriksion, e nou kone, nou gagn informasion isi. Zordi zour, kontravansion, se enn gran reveni pou Leta. Kan ou get bann malin pe kasiet deryer pie, pe kasiet deryer pon, pe kasiet anba lor soz, pe target avek zot radar, e kouma ou vini, lamann 10 000, lamann speeding 10 000, silvouple. Donk, ena enn problem. Le problem, se ki li pe anvi gagn eleksion o pli vit posib. Ena enn lot mezir, ou pe koz bann mezir elektoralis, et cetera. Ena enn lot mezir ki pe fer laktialite se zour-si, se linternet gratwi pou les jeunes de 18 à 25 ans. Ena boukou koze ki pe dir, bon, à ce qu'il paraît, à ce jour, 40 000 zenn inn fini anrezistre zot, seki mo tann, mo trouv sa dan laktialite, dan lapres, il y a quelques minutes, zis avan ki lemision koumanse. Ena boukou de kestion ki se poz par rapor a sa internet gratwi la. Eski se enn mwayin, parski sa, li nesesit osi enn anrezistreman de zot SIM card, li bizin ki SIM card la anrezistre an zot nom, alor ke laplipar bann zenn, nou kone, si zot deza ena enn SIM card depi bien avan, li anrezistre lor nom zot paran. Donk, eski se enn fason pou kontourn le statu quo ki finn ordone par Lakour Siprem konsernan le réenregistrement des SIM cards, e ki pou ariv osi bann done biometrik? Eski sa se bann kestion ki boukou dimoun pe poze? Kouma ou interpret sa, ou? Definitivman, ena bann krint, ou trouve ki 40 000 apepre lor 100 000 pe anrezistre. Nou ena bann krint an se ki konsern la nouvel kart idantite. Nou ena bann krint an se ki konsern reanrezistreman SIM, ki ziska ler, mo panse mwa, ki zidisier isi ena so bann krint, nou pa ankor trouv enn solision. Ek nou trouve lafason ki finn fer, akot Premie Minis limem inn finn koze, inn finn dir ki pou bizin, dapre komision danket lor ladrog, inn finn ena bann demanti. Mwa, mo panse, mwa, ena bann spin doctors ki asiz o nivo gouvernmantal, ki advise bann minis ki pa tro konpran bann lanze. Enn kestion fondamantal ki nou ena, se ki Premie Minis mem, limem, kan li ti dan lopozision, enn ti moman avan, enn tigit avan eleksion zeneral 2014, li lager pou ki so bann done biometrik pa et rekeyi par Leta. Donk, li met kes Lakour Siprem, Mahadao, feu Mahadao met kes Lakour Siprem, mwa osi mo met kes Lakour Siprem. Donk, ariv enn sertenn moman, nou pa ti pe tro sir si vremem li, li pe mean business, parski apre eleksion 2015, li et appointed minis teknolozi, e limem li met kes kom plaintiff e respondent Leta e co-respondent minis teknolozi. Donk, premie fwa dan lezanal zidisier, ou gagn dimoun ki li plaintiff, apre enn sertenn moman, li vinn co-respondent limem. Bann apel li, dir li, be, ki so pozision, ki arive la? Gouvernman sanze, ki ou pans pou fer? Mo kamarad Teeluckdharry ti dan kes, ek nou isi, nou ti pe swiv, e so pozision sanze drastikman. Li fer enn viraz extraordiner, li sort direksion nor, li pik dan lesid plennman, e li dir ki li pa pou sanz okenn polisi. Li pa finn sanz okenn polisi, kouma li finn pran pouvwar, li gard batay la, kouma dir, enn batay leze-leze, olie ki ena enn anvergir konstitisionel, e nou finn gagn zizman lakour, e zizman lakour finn dir ki pa gagn drwa store bann data. Pa gagn drwa dan database pou bann done biometrik. Korek. Nou gagn enn zizman dan sa faver la ki konfirme par Privy Council. Me selman, zot ankor pe pran fingerprint. Zot ankor pe rekeir bann done data. E la, avek anrezistreman SIM card, zot pe koumans fer live capture, akoz to al tir foto, ou bizin vir gos, oubien vir drwat, koumadir pe tir foto bann prizonie. Zis, zot bizin kone ki sa dimoun ki pe vini la, limem sa, e ki pena bann trikaz, alor zot fer live capture. Me lakestion ki se poz, ke se swa enn kouyonn bann zenes, internet ki aster la, ki bann la pou al dekouver internet la, zot ena pli bel teknolozi ki tou zafer sa bann zenes ki ena zordi zour la. Alor, li, li fer li pirman elektoralis, li fer li pirman elektoralis, li dir, bon, bann zenes, pou zot, mo pa kapav garanti zot travay, mo pa kapav garanti zot income, mo pa kapav garanti zot lozman. Ena boukou zenn dan sa group la, zot fini marye, anvi settle, anvi enn lakaz, pena okenn politik pou sa. Alor ki zot panse, li panse ki zenes pas letan lor internet gramatin tanto, alor donn zot internet gratis e koumans fer anrezistreman dan sa model la. Me tou so striktir ki ena, e sirtou avek lamannman Safe City Camera, e sirtou ek bann kamera ki pe servi dan lozistik Safe City Camera. E sa kantite kamera ki ena la, nou tann dir ena thermal camera, nou tann dir ena biometric camera, nou tann dir ena iris recognition camera. Alor, ziska ler pankor lapopilasion Moris, ki kalite model kamera ena, me eski pe fer profiling an piblik pou detekte bann contour lines, bann iris recognition? Pou mwa, li sinp, ou ena toutafe rezon, pe prosed ek enn sistem pou dezwe bann stratezi legal, parski ti bizin, atraver bann amannman ki nou finn fer, atraver regulation, ki pou nou, li pa korek, li pa apropriye, parski bizin ena bann tes konstitisionel, li pa finn vinn ek enn lalwa, parski li kone, si li vinn ek enn lalwa, li pa pou kapav pas tes konstitisionel. Parey enn sertenn lepok, ti rod fer interfas ant bann service provider, li avek bann customer, li, Leta ti anvi et omilie, nou finn tir lor li, nou finn manz ar li lor la, nou finn dir li pa gagn drwa fer, e li kone ki sa elektoralman, li enn danze pou li, li finn bizin back up ek li avek so bann Me la osi, li paret ki li pe servi MRA kom interfas pou fer sa. Parski zot bizin anrezistre opre de la MRA. Definitivman. Definitivman. MRA inn vinn koumadir lakes MSM. Zordi zour, MRA inn vinn koumadir lakes MSM pou sibvansionn tou so bann polisi ki li panse li kapav fer. E kot MRA gagn kas? Me pe pran piblik mem sa. Pa pe pran sa dan bann assets MSM, pe distribie an piblik. Nou konn assets MSM ki valer. Si ti pe pran dan assets MSM, ti pe distribie an piblik, omwin nou trouve ena enn fair play, li bien gagn so bann pitay kan li vinn o pouvwar, pandan tou sa tan la, 40 an politik, inn amas enn som kolosal, infrastriktir kolosal, ki li pe partaze. Me non, li pe pran sa, oh, nou mem, li pe pran sa ek bann taxpayers, li pe pran sa ek bann service providers. Donk, pena lamazi la, e ziska ler, li pa kapav vinn explike, li pa pou kapav explike isi, e nou finn dir a plizier repriz, explik Leta Moris, explik lapopilasion, explik Larepiblik, kouma li posib ki an 2014, ou det piblik dan le 200 miliar, e zordi, ou det piblik pre pou al tous 1 trilion. Dan enn ti bout letan 10 an koumsa, ki ou'nn finn fer? Ou'nn fer li vinn kat fwa so valer. Ena enn problem. Aster, explik enn kou nou reveni an term de bann prodiksion, zero. Tou ekonomis pa pe kapav explik lasitiasion, tou bann ekonomis perplex, e mwa, mo panse, mwa, nou pe al dan enn eleksion zeneral, tre biento, anytime, nou dan enn heightened period of sensitivity, e mo panse, mwa, personelman, si vremem ki vremem li mean business, Padayachy vremem mean business, Padayachy avek Pravind Jugnauth, bizin zot toulede fer fas lepiblik, fer fas bann parti politik, fer fas bann ansien minis de finans, poz kestion, poz kestion, ki leta nou finans, e si ou pe dir ki ou pe vinn poz kandida pou prosenn eleksion, ki ou pans pou fer pandan sa sink prosenn lane la pou redir tou bann inegalite ki nou finn ena? Pa net tir kas done, parski Zimbabwe inn fer sa kalite politik la, inn kolaps. Lagres inn fer sa kalite politik la, inn kolaps. Sri Lanka inn fer sa kalite politik la, inn kolaps. Dimoun inn bizin anvayir bann institision pou amenn soz. Bangladesh, ena bann sitiasion parey. Lor nivo Lafrik, ena bann pei ki pe soufer. Lor nivo Lafrans, zordi, nou get Lafrans mem. Zordi, Lafrans pe kriye, pe dekriye, pe dir so leta finans grav. Donk, isi, non, isi pe fer krwar, pe viv dan enn ilizion, pe viv dan enn miraz. Nou sitiasion pa koumsa, nou sitiasion tre grav. sak lafin di mwa, kanmem pe gagn plizier allowance, pe gagn plizier donasion, pe gagn plizier dotasion, kas pa reste dan lakaz, kas pa reste dan menaz. Alor, inn ariv ler pou aplik enn politik, tou bann komersan bizin fixe pri, gouvernman bizin fixe pri, aret sa politik liberal la, fixe pri. Kan ou al dan laboutik, ou aste enn koka, li vann mem pri ki li vann dan sipermarse, enn bonbon lavant mem pri, poul mem pri, komodite mem pri. Aret fer liberalizasion, parski ena enn gro rol marday ki pe deroule e se lapopilasion ki pe deplime. Piske ou pe koz inpe lor lekonomi, ou finn mansionn Premie Minis, Minis de Finans, et cetera. Li finn dir, zot dir, dimwin, ki zot pe ed tou bann kategori de bann personn. Dayer, nou finn trouve ena bann mezir spesifik pou diferan kategori de personn. Nou ti koz zenn de 18 a 25 an, li pe sible osi bann travayer, pe sible bann vie dimoun atraver pansion. Ena plizier bann mezir koumsa ki'nn fer, bann mezir sible pou diferan kategori de personn. Me le minis Padayachy, li dir ki li pe fer sa, bann mezir sosial pou ed lafami morisienn, tou bann fwaye morisien, e li dir osi ke reazisteman salaryal, li pa kre linflasion. Non, ofet so obzektif li, obzektif se feel good factor. Alor, li rod tou sa bann sekter la, li fer enn statistik, li rod tou dimoun, zis pou gagn the feel good factor. Li pe al dan enn eleksion. Eski ena sa feel good factor la kan nou get li konkretman? Okoman, pou et onet avek ou, kan li fer lanons, ena enn feel good factor, me lerla kan dimoun la realize ki li'nn gagne e ki li pou perdi, sa feel good factor la dezintegre natirelman. Li parey, kouma dir, ou ouver, li donn ou enn gro bwat, anbalaz, kado, riban, tou, ou bien kontan, kouma poz lor latab, letan ou ouver, ou trouv enn ti dizef bwi ladan. Sitiasion la koumsa. Alor li, li pe zwe lor feel good factor. Li pena nanye de realis ladan. Dayer, ou tann tou so bann depite, tou so bann minis, li poz lepep kestion, "Are you feeling good?" Korek la, ki ou pe santi? Samem, li pou dimann so elektora, se sa so polisi. Ki ou pe santi? Korek pou lemoman la, samem tou. Li pena enn polisi an term de nou roupi. Li pena enn polisi an term touris. Touris enn fayit total, hein? Parski les mo dir ou, touris, sa kantite li pe dir, nou target ki lane prosenn nou ena 1.5 milion dimoun vini. Me vinn explik piblik ki sekter ki pli andete dan Moris. Vinn explik piblik Leta so larzan inn al pou kisannla, ki sekter ki benefisie plis an term de MIC contribution, me se bann ki swadizan pe fer pli bel prodiksion la, ena enn problem. Donk, nou gagn de pa kone ki alatet. O koumansman, nou ti gagn lefe Sir Anerood avek le Vishnu Lutchmeenaraidoo. Dimoun inn surf lor la, inn panse ki, wi, Sir Anerood ti la dan lezane 80, ena dimoun dir koumsa, be Sir Anerood, limem ki'nn invant masinn a lave, limem ki'nn invant microwave, parski si pa ti ena Sir Anerood, Morisien zame ti pou ena masinn a lave, zame ti pou ena microwave. Zot mem kapav vinn dir zordi, me se gras a Sir Anerood ki'nn invant bann loto elektrik, si pa ti ena Sir Anerood, zame ti pou ena loto elektrik. Se bann dimoun ki pa pe konpran ki zot pe koze. Zot dir ou, se gras a Sir Anerood ki'nn gagn marb dan lakaz, se gras a Sir Anerood ki lakaz beton kapav aranze. Zot dimann mwa ki kalite gran invansion sa boug la ti'nn fer, ki pa ti ena avan, se gras a li. Me non! Ena enn devlopman mondial, partou inn fini ena sa kalite devlopman la. Zordi, zot kapav dir, be se gras a Sir Anerood ki ena smartphone, gras a Sir Anerood ki finn ena internet. Nou bizin konpran ki sa lepep la, enn lepep intelizan, li kone dan ki direksion li pe gete. Donk, so feel good factor, li tanporer. Kan dimoun realize ki li tanporer e kan dimoun trouve ki kou lavi take over pli vit, kan nou pe koz lor linflasion, dan lespas 2 a 3 semenn ki li donn kado la, e la li bizin regaloupe, li revini ankor. Li redonn kado. E li pa ankor fini an term kado. Get la, li anons pe bes lesans, pe bes pri lesans, li pou anons ankor bann lanons bolom Nwel. Nwel pe vini, li pe target enn feel good factor dan enn period de fet, e la li pou pans pou al dan eleksion, e li panse ki dimoun bliye tou problem, bliye so zestion pandan sa 10 dernie bann ane la, parski ena plas kot li pe ale, li pe dir, pa mo deziem manda sa, mo premie manda sa. Donk, li kone li dan enn sitiasion difisil, alor li pe debourse, li pe ale, e la, ena enn linstitision ki pa pe zwe so rol bien. Mo'nn ekrir li enn let, mo'nn explik li lasitiasion, li bizin intervinn, se le biro di komiser elektoral, mo'nn ekrir li personelman, mo'nn dir li, inn ariv ler dan tou ziridiksion, dan tou pei kot ena lakonstitision, dan tou pei kot sa pos la, enn pos de constitutional responsibility, ou bizin intervinn. Li pa posib ki ena depite, ki ena minis. Intervenir en quelle façon, Nikander Daulloo, parski lozikman, ofisielman, le parlman pa ankor disoud. Eski nou kapav koz de brib elektoral? Dan ki fason li kapav reazir? Me nou dan enn kontex extraordiner, dan lesans ki nou lavey enn eleksion parsiel. Nou an septam, oktob, eleksion parsiel. Dan enn mwa, eleksion parsiel. Nou dan enn period elektoral. Si mo kapav pran seki le zizman di Privy Council ti dir konsernan nimero 8, nou kapav dan enn kontex parsiel o nimero 10, me bann mezir ki li'nn fer, li pa sible inikman nimero 10, li sible enn tipe tout lapopilasion, diferan kategori de personn. Donk, dan se ka la, eski nou kapav koz kanmem brib elektoral? Wi, biensir. Parski mwa, mo pou dir ou la, nou deza dan enn kad, kanmem li konsern zis enn sel sirkonskripsion. Ki arive demin, li desid pou fer eleksion parsiel dan nimero 10. Si li ankor pankor deside ziska ler la, swa li pou al parsiel, swa li pa pou al parsiel. Ki arive, li desid pou fer sa. Ki arive, la, nou fini rant dan 3 mwa pou period elektoral, pou parlman disoud otomatikman. Me li kler net, san bizin dir. Tou sa tan la ou pa fer nanye, aster la ki ou pe akselere, me pou the common people, li trouve ki eleksion deryer laport, samem to pe fer tou sa la. An 2019, si parey, ti fer labous dou, ti montre ki pe fer, ki progre pou fer. Apre lerla, kan li pran pouvwar an 2019, 2020. Se 2020, nou koumans ale, be ki politik inn finn fer avek Air Mauritius, ki'nn demare an 2015, ki'nn arive Air Mauritius zordi? Li kapav vinn explike kifer Air Mauritius dan enn sitiasion parey? Li pa pou kapav explike. Li pou kapav explike kifer nou lepor dan enn sitiasion osi katastrofik, kouma Xavier Duval ti dir, ki lepor pa pe fonksione, li pa pou kapav vinn explike. Li pou kapav vinn explike konsernan politik sosial, empowerment, pou kill poverty, li pa pou kapav explike ki li'nn fer pou kill poverty ziska zordi. E pa fini, nou'nn ariv enn nivo extraordiner, akot nou pe inport dizef, nou pe inport poul. Kouma mo'nn deza dir avan, pou ariv enn sitiasion, enn zour gramatin, ou pou trouve ou pa pou ena bros-a-dan, ou pa pou ena dantifris, ou delo pa pe koule, me an 2024, si ou gagn bann zestionner koumsa, me ki ou pou fer? Donk, lor nivo agrikiltir, enn lot katastrof extraordiner. Lagrikiltir pa'nn dekole ditou, nou'nn al lor linportasion pomdeter, linportasion zwayon, linportasion lay, linportasion legim, karot, nou pe aste legim sorti Lezip, nou pe aste bred zepinar sorti Lafrans. Me ki'nn arive, ki politik inn finn fer an se ki konsern lagrikiltir? Inn zis convert terin. Ou ti pe koz feel good factor zis avan, li paret ki ena enn feel good factor parmi enn kategori happy few, nou kapav dir, se parmi bann trafikan de drog, parski lasitiasion paret exploziv konsernan ladrog dan lepei, e mo sipoze ke bann trafikan, zot bizin very happy, ena feel good factor, parski sa pe raport zot gro, pwiske zot pa arete. Nou pa trouv, dimwin, bann arestasion de bann servo, bann baron ki fer as such. Ki ou santiman sur la kestion? Me apre ki'nn finn ena rapor Lam Shang Leen, letan ki'nn finn pran pou aplik sertenn rekomandasion, me sitiasion finn sanze. Sitiasion finn sanze depi rapor Lam Shang Leen ziska aster la, pou al biento 10 an rapor Lam Shang Leen. Aster la, ou trouve, inn finn ena enn lot fason opere, bann modus operandi ki bann trafikan pe servi, sirtou an se ki konsern ladrog sintetik, an se ki konsern lantre kokainn ek lantre eroinn a Lil Moris. Ki polisi? Mwa, mo panse, mwa, ki efektivman, inn finn rod kre bann polisi o nivo lafors polisier ki pa'nn finn toutafe peyan. Nou finn gagn boukou bann drug dealers, nou finn gagn boukou bann trafikan etranze, e mo'nn finn dir a plizier repriz, si enn gouvernman serye vini anvi deal avek problem ladrog a Lil Moris, tou bann etranze ki finn convicted e ki pe servi zot santans prizon a Lil Moris, dan nou bann servis penitansie a Moris bizin retourn zot zot pei, parski zot pe fer trafik de drog alinteryer de laprizon morisienn. Li kler sa. Pena pou gagn onte pou dir li, pena pou per pou dir li. Nou bann sant de detansion, nou bann sant penitansie, nou bann prizon, inn vinn enn latour kontrol pou order ladrog depi deor. Alor, mais si tel est le cas, Neil Kandalou, c'est très grave. Vedir nou bann lotorite inn eswe konpletman dan le konba kont ladrog, alor ke le Premier ministre limem, li afis enn, dimwin, li dir ke li pou amenn enn konba san relas kont trafikan ladrog, me se pa larealite ki nou pe trouve, si seki ou pe dir ke bann prizon finn vinn enn latour de kontrol pou trafik de drog. Wi. Mo pa bliye enn limaz akot ansien komiser prizon, Misie Apadou, ti bizin apel katapilar pou vinn dan prizon, telman ti ena sa kantite mobile phone la, pa ti pou kapav kraz li ar marto, ni ti kapav pil lor la, e bizin pran enn gro katapilar vini, enn gro roller coaster vini, roule pandan enn bon 100 met pou kraz tou telefonn ki finn sezi. Me sa bann telefonn la ki ou krwar pe servi sa? Pou dir bonzour, alo, ça va, je t'aime, tu m'aimes? Non! Sa pe servi pou enn gro rezo kontign zot inplimantasion lor nivo Lafrik. Donk, mwa, mo panse ki le Premie Minis pena lakapasite fer seki li pe rod dir. Kwake li kapav vinn dan so latet, li ena enn bonn volonte kelkepar antan ki Premie Minis, antan ki enn responsabilite, ki li pou kas lerin ladrog. Li pa pou kapav, li pena lestatir pou kas lerin ladrog. Ki bizin fer? Bizin ena bann organizasion internasional ki asiz ansam ar li, get bann polisi ki pe devlope dan bann lezot pei. E zordi, selman nou salie lezefor dezotorite an seki konsern tretman ki pe donn bann dimoun ki addicted. Mo'nn finn zwenn boukou dimoun ki sorti dan ladrog, zot inn realize, par malsans zot finn rant ladan, zot finn realize ki zot pe bizin sorti, e ena sa bann Drug Users Administration Panel, ena bann swivi ki pe fer lor harm reduction, pe servi. Me selman konbien dimoun compliant? Se sa le problem. Bizin enn compliance. Nou bizin fer enn statistik, enn done, enn data pou kone konbien Morisien ki sipoze pe travay, pa pe travay, pa pe zener tax, pa kone ki li pe fer, ki so rol, servi so nimero kart idantite, get enn kou toulemwa, me ki travay li fer, ki so reveni li fer. Me pena volonte politik pou fer sa. Mwa, mo travay kom avoka, bann kamarad kom avoka, nou, nou ankor pe tras-trase, pe res kot paran, pe roul nou loto, nou pe vini. Me kan ou get bann trafikan, kan ou trouv zot lor sime, kan ou get zot stil, ziska ledan an lor, lalev an lor, bag lor, me tousala, li atir latansion. Enn lepok, ICAC ti pe aret tou bann dimoun ki ena ledan lor. Ti pe aret tou dimoun ki mars ar bann sien de ras. Ti pe aret tou dimoun ki roul dan Raptor. Apre, inn arete sa politik la. Inn koumans fer li, apre zot inn kite. Malerezman, pena enn swivi. Nou ena enn detonater, nou koumans fer kiksoz, nou for, nou for lor 100 met. Me kan bizin galoup enn lekours a fon, 5000 met, lor 100 met mem nou give up. Parski pena enn design policy, pena enn target policy, e mo panse, mwa, reform bizin fer, pa kapav ena enn inite spesialize zis pou konbat ladrog, apre lezot inite pa met lame ladan. Tou polisie, li polisie, li bizin lor terin, so konba se maintain law and order, so konba se pou konbat trafik ladrog. Donk, bizin enn reorganizasion, bizin ena nef distrik, bizin ena nef Deputy Commissioner of Police ki ansarz dan so distrik, ki apel li, ki dir li, "E vinn isi enn kou dan Port Louis Nord, ki pe arive, kifer ena otan dimoun pe droge, kifer ena otan dimoun lor metadone?" Bizin respekte sa, parski ena bann plas kot mo ale, mo trouve ena dimoun dir, "E, misie, pou sanze sa politik la, la get nou kot nou vwazin la, ki pou fer?" Ena enn frayer. Parski pena lese pou kont. Ena boukou landrwa, lese pou kont, lese a zot mem. Zot pa kone, e bann depite, bann minis, pa ale, pa mete lipie ditou laba. Zot al bann plas pos, zot al bann plas kot, swadizan pe fer devlopman. Non, me non. Se bizin tous bann kous sosial defavorize, parski lavenir de demin, bizin fer enn fason ki sa bann zanfan la al lekol, ki zot perform lekol, si zot pa perform lekol, rekadre zot, e la si kan rekadre zot la, pa rekadre zot an term met zot dan enn lot institision, fode zot pas lexame, non, se tou, se enn kiltir de vi, enn lekol de vi, parski sakenn kapav excel. Nou ena boukou zafer a fer an term de fisheries, lagrikiltir, sosial, ki pa pe fer, e mwa, mo dir ou fran, konba kont ladrog a Lil Moris, se enn travay amater, exsepte sertin polisie ki vremem pe donn kor e am, zidisier pe donn kor e am pou lager, me selman se enn travay amater. Ou pe koz reorganizasion dan le konba kont ladrog, me qu'en est-il du law and order? Qu'en est-il de la police mem an zeneral? Eski nou sistem de polis, li pa merit enn reorganizasion? Obligatwar enn reorganizasion. Pa bizin al lwin pou trouve ki bizin fer, ki pa bizin fer. Bann pei Commonwealth ki finn bien devlop zot bann polisi. Mo pran lexanp lapolis angle, pena pou al lwin, ena kolaborasion ki finn fer avan ek bann premie minis dalor. Alor, seki bizin fer, nek zis swiv letras. Zordi zour, mo pa trouv okenn polisie, apart enn gran siporter MSM, apart ki enn polisie ki gagn promosion lor promosion, leres tou plengne ki zot pa gagn servis adekwat antan ki polisie, an term de lekipman, zot pa gagn lapey ki bizin gagne, zot pa gagn promosion ki bizin gagne. Ou pa kapav gagn enn dimoun ki dan dernie 10 bann ane, li gagn kat promosion, e ena enn boug Mo krwar ena enn ti problem de koneksion. Nikander Daulloo, eski ou touzour avek nou? Li serzan pandan 23 bann ane. 23 an li serzan, li pa gagn promosion, ena enn problem. Donk, mwa, mo panse, mwa, ki rekadre an bann zone, Upper Plaines Wilhems, Lower Plaines Wilhems, Rivière du Rempart, Pamplemousses, rekadre, pa fer li vinn, kouma dir, enn politik nasional, parski kan pena focus, ena plas ki li komik pou dir, get mo pou dir ou enn zafer, mo invite dan boukou seans lapriyer. Kan ena bann seans lapriyer, kan mo ale, mo trouv minimum de polisie pe veye kot ena lapriyer la. Me kisannla ki pe vinn priye la? Bann dimoun ki krwayan, bann dimoun ki onet, me ou met lapolis vey zot. E lot kote, kelkepar, enn tigit lot kote montagn, ravaz lor ladrog, ravaz lor vol, ravaz lor law and order, pena polisie, pena vann. Savedir kot tou dimoun pe fer lapriyer, ena gard pe vey zot, kot tou bann bandi, bann Dalton ete, pena gard pou vey zot. An se ki konsern trafik routie, bizin koumans met bann traffic warden, pa travay lapolis sa. Lapolis se maintain law and order. Ou gagn gard pe diboute, enn serzan pe diboute lor sime pe donn signal loto gos, drwat, gos, drwat, inn ariv ler pou arete ar sa. Met bann traffic warden, anplway bann traffic warden. Donn dimoun travay, lapolis li zis la pou make sure ki nou ena law and order maintain, enn stil singapourien. Mo pa pou dir angle enn kou la lor maintain, parski angle isi pe ramas enn bon rakle laba. So sistem inn ariv ler pou sanze avek la demographic change, avek inn finn ena tro boukou imigrasion, boukou pei inn finn rantre, boukou kiltir inn finn rantre, pa pe kapav kontrole, me selman so polisi bien, so polisi bien kalkile, me selman nou bizin enn polisi, enn lapolis efektif an term de intervansion, parey kouma Singapour e parey kouma Lasinn. Nou'nn koz enn tipe sur lapolis, me qu'en est-il du judiciaire? Tre souvan, kan nou gete, ena sertin ka ki ankor pe trene, par exanp, bann plint konstitisionel ki nou'nn trouve bann depite, mem le leader de lopozision ti ant an kour enn plint konstitisionel konsernan so bann expilsion kont lansien speaker. Le speaker inn gagn letan sanze, nou'nn gagn letan rant an vakans parlmanter, me case touzour pankor abouti. Donk, ena enn lanter, tre souvan, nou'nn trouv sa osi pou le ka de petision elektoral, inn trene, trene ziska nou pe ariv prosenn eleksion. Donk, eski ena enn reform qu'il faut à ce niveau-là aussi, au niveau du judiciaire, pou ki amenn plis de rapidite, pou ki, sirtou an se ki s'agit de bann afer, bann plint konstitisionel, li kapav al boukou pli vit? Mo panse ki inn finn ariv ler pou anplway pli boukou dimoun dan domenn zidisier. Nou ena, nou... Eski se enn problem lie aux ressources humaines? Resours imenn, biensir. Nou bann mazistra, nou bann ziz, nou bann officer of the court, bann avoka, bann avoue, bann noter, nou tou, nou ena laresponsabilite fer lesoz. Me selman le problem, se ki lalanter pa baz lor parski nou lant oubien zidisier lant. Lalanter inn vinn parski inn ena enn bulk work pou fer, e sirtou apre seki finn arive dan peryod Covid, kot bann tribinal inn bizin aret fonksione, inn finn ena kes, inn finn rantre, ena boukou dimoun pe kontign marye, e kan zot pe kontign marye, savedir ena boukou posibilite divors osi. Donk, ena enn gro reform. Reform la, li pa vinn lor sanz bann kad, li pa vinn lor fer lalwa, santans vinn pli sever. Non. Mwa, mo panse, mwa, nou bizin enn sistem zidisier ki fonksionn 8 er a 2 er, 2 er a 8 er aswar. Parey kouma mo dir pou servis piblik, servis piblik pou grav kwi sa lanter la, 8 er a 2 er, 2 er a 8 er aswar. Nou diviz sa sistem la. Workforce. Kifer nou ena problem sirkilasion? Ou krwar misie la pou ouver dan gos, pou ouver dan drwat, pou fer souterin, pou fer flyover, li pou kapav redwir problem? Inn finn fer gran pon, sa Anerood Jugnauth Bridge. Me ou gete ki kalite sirkilasion bloke, me parski ena enn flux de veikil. Tou dimoun pe al travay mem ler, tou dimoun pe al manze mem ler, tou dimoun pe repran travay mem ler, tou dimoun pe fini travay mem ler. Me inn arete, nou finn konpran lafleksibilite. Alor, seki bizin fer dan zidisier, zordi zour, nou ena 1000 avoka plis, nou ena boukou avoue, nou ena noter, nou ena boukou staff. Mo panse, mwa, ki lanter pe vini, kifer lanter pe vini, parski kan ou ranvway enn kes, ou bizin avoy li an term de priorite. Donk, si ou ena lezot zafer pou handle, aster enn et imin, bann mazistra, bann ziz. Ou kone dan lakour la, ziska ler la, mazistra, Lakour Siprem, non, sorry, lakour distrik, lakour intermedier, pankor pe ekrir alame. Sa dimoun la, li koumans ekrir depi 9 er edmi. Li ale, li ale ziska tanto. Me digital recording kote? Mo bizin realiz sa mazistra la osi. Ena kes ki nou bizin fer, kot nou kapav fer letour Babilonn an se ki konsern bann prosedir. Me nou bizin shorten bann letour Babilonn la, nou pe vinn direct to the facts, parski nou ena enn resours imenn ki pe bizin deal avek enn gro kapasite. Donk, bizin rekrit ankor mazistra, bizin rekrit ankor avoka, ena boukou avoka, met zot dan servis piblik, fer zot vinn prosekiter, fer zot pran bann desizion. Nou pa kapav kontign ena enn lakour ki gramatin, depi 9 er edmi, ale, enn misie pa ti met sintir, enn misie ti roul vit, enn misie inn park lor lalinn zonn. Tousala pa kapav vinn divan mazistra. Inn ariv ler pou reforme, vinn dan enn court officer, vini, ki'nn arive, ou ti al laba, wi, ou dakor sa, non, pa dakor sa. Ou pe pled non koupab, ale korek, kes pou al divan mazistra. Pa fer nou bann mazistra perdi letan ek bann zafer banal. Konn pran desizion. Bann lapolis, konn fer lanket. Pa net pran version, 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 apre pa fer lanket, vinn zet ar nou avoka, vinn zet ar mazistra, pou nou, nou deside kisannla ki pe koz vre, kisannla ki pa pe koz vre, parski zame nou finn deside pou trouve ki laverite, ki pa laverite, parski lanket pa pe fer kouma bizin. Donk, prosedir la bizin et revi. Nou deza la, nou deza dan lesistem, me bizin ena bann pofinman. Alor, mo panse, mwa, an se ki konsern le zidisier, pou zidisier vinn performan, si mwa mo ti Prezidan Larepiblik, mo ti pou advise mo Prime Minister, inzekte larzan dan zidisier, aranz nef pale de zistis, pa bann ti lakour bwat-bwat, par bann ansien batiman Sugar Industry Labour Welfare Fund, ou pe rantre, si enn emergency deklanse, ou pa kone kot pou galoupe, pena twalet, twalet degoutan. Nou bizin ena nef pale de zistis pou sak distrik. E pou li, ena de, Plaines Wilhems ena de, 9, 10, 11. Nou bizin organiz sa dan sa nivo la. E ena enn striktir ki vini, striktir la, li la, lot koumans so travay 8 er, li aret 2 er, lot koumans 2 er, li al 8 er aswar. Mezir, si nou aplik sa sistem la, nou rekrite, nou ena manpower, manpower deza la, li dir si ena pou appoint, pena pou swiv rekomandasion Fon Moneter Internasional oubien Labank Mondial ki konsern pansion, parski nou enn Leta souverin, deklanse, travay la pou al vit, ou pou trouve tou bann zidisier, tou bann instans zidisier, zot pou deliver within time. Ou pe koz pa perdi letan de bann mazistra. Enn lot zafer ki nou trouve tre souvan perdi letan de bann mazistra, se bann sarz provizwar, parski tre souvan ena bann akizasion, bann sarz provizwar ki al devan lakour, apre lerla bizin case reye parski pena prev konkret, ki pena okenn de sarz formel ki loze dan letan ki bizin. Donk sa osi pa'nn ler pou revwar. Il a beaucoup été question de ça, bien sûr, mais aujourd'hui, plus que jamais, parski nou pe koz tou reform, pa'nn tan pou revwar sa sistem de sarz provizwar? Ti fer enn referandom nasional an se ki konsern lexistans sarz provizwar, Leta perdi. Dimoun pa dakor ar sarz provizwar. Me selman, bizin trouv enn sistem, si ou gagn enn kriminel on the run, ou resi aret li, ou bizin charge li. Ena enn prosedir. Ki prosedir? Mwa, mo trouv enn solision pou sa, ki dan sak biro prosekiter, kot pe drafte linformasion pou koumans lor enn case, bizin ena enn ofisie de Leta, enn avoka di biro DPP ki atase ar zot, prokirer, prosekiter, ki deside vit vit ki bizin fer, ki pa bizin fer, deal ar sa, eski sa merit enn sarz provizwar oubien sa pa merit enn sarz provizwar. Ou pa kapav gagn sarz provizwar pou rog enn vakabonn, lerla ou pey kosion pou sorti pou rog enn vakabonn, lerla fer ou al raport, mazistra la inn deside li bizin, ou bizin al stasion, li inpe sever li. Li bizin al stasion trwa fwa par semenn. Aster misie la, al get konbien malin pe al dan stasion la. Gard net zis pe pran rezis, mo dir lekol gramatin tanto pe dir, "Wi, prezan, pa prezan, prezan, pa prezan." Si ou an retar pou vinn signe, 6 er ou bizin signe, akoz infrastriktir ki nou ena Moris, bann bis ki nou ena Moris sirtou, ou rant 6 er 10, dir, "Hein, non, fer enn case kont li, li vinn signe andeor, repas lakour." Tou sa bann inbesilite la, inn ariv ler pou arete sa. Donk, kouma pou aret sa? Alor, pou bizin ena bann ofisie di biro di DPP ki atase avek sak lakour de distrik pou deside, pou get away bann trivial matters. Sa bann zafer koumsa la, deal ar sa vit, pa perdi letan. Se pou sa ki nou ena problem. Sarz provizwar, ou'nn substantiate, ou'nn aret enn dimoun. Be ou ena ase evidans, degaz ou, ki ou pe atann, ki ou pe prese? Ou prese pou lor sarz provizwar, apre ou atann pou lor dimenn case, e laplipar reye, bann mazistra pran ladesizion par zot mem. E, get sa, dimoun la depi 2000, li pe ale vini, ena dimoun depi 2017 lor sarz provizwar, ziska zordi pena lakapasite 7 bann ane loze lor enn main case, ena enn problem, e la osi li retourn lor resours, e osi bann sef lapolis bizin asim zot responsabilite avan sign enn warant, avan sign enn informasion. Bizin kone, e pa net pran enn informasion, net amenn divan enn gard, enn serzan, li travay prosekiter, li pa gete ki ena ladan, ki swa li zafer la an italien, oubien zafer la an angle, oubien an franse, li net signe, li ale, li. Net laba, mazistra osi pa gete, dir, "Wi, net signe ki ena arive, wi, kosion." Non, pe vinn tro stereotipe. Koumsa mem dan zot pe fer bann kate grimas, zot al sign warant kont DPP, al dan lakaz DPP, e mo tann dir bann la pa ti kone ki pe sign warant dan kot DPP. Me enn exanp flagran d'enn sitiasion ki vinn, li pa sou kontrol ditou e ki merit enn kontrol, ki merit rigoure. E mo panse ankor enn lot zafer ki tre inportan, nou bizin fer kouma Langleter fer. Nou ena boukou avoka, nou ena boukou avwe. Nou bizin devlop nou Criminal Defence Service. Nou bizin enn proper Legal Services Commission, kouma enn dimoun, li pa gagn drwa donn lanket dan labsans enn avoka, swa Leta donn li enn avoka, swa avoka de son prop swa, e li pa gagn drwa defann li dan lakour, kouma dir enn gran peto pe vinn defann li, li bizin gagn servis enn avoka, swa enn avoka de son swa, parski miscarriage of justice, li touzour existe, e nou finn trouv sa dan case Lamikal. Nikander Dalloo, nou dan enn kontex elektoral, nou pa kone si pa le parlman pou repran apre vakans ki'nn gagne oubien li pou disoud avan leleksion parsiel dan la sirkonskripsion nimero 10. Donk, dan se kontex la, il est bien évidemment question de programme, de réforme, et cetera, ou mem antan ki enn aspiran kandida, ki bann reform, ki bann gran reform, bann gran sanzman ki ou anvi trouve dan le pei? Pei bizin vinn efficient. Nécessaire pour le changement que la jeune génération anvi trouve dan le pei zordi. Wi, me li sokan kan ou tann dir konbien zenn fami pe kit Moris pe ale. Sa bann fami la ki finn benefisie sipor de Leta depi nesans, inn finn gagn ledikasion gratis, pe gagn liniversite gratis, inn gagn transpor gratis, e kan ariv le moman pou retourn sa bann done la pou benefit de la kominote, zot pe kit pei, zot pe ale, e zot pe et akeyir a bra ouver par bann lezot zirisdiksion, parski zot kone zot pe gagn well behaved, well deserved, well educated citizen. Se sa ki bann kamarad la pe rode ayer ki pena isi. Nou bizin gete lameritokrasi. Lameritokrasi, ou get sa kantite skandal ki pe atase ek sa gouvernman la ziska ler la. Enn bout ledwa Premie Minis la pa pe kapav leve pou vinn komant lor skandal la, parski tou so bann klik sa, so bann ti larme sa, ki li pou kapav, ou krwar li enn bouk, nou get sa problem ki'nn arive Narsinghen la. Koler Premie Minis, se parski zafer la, li viz Avinash Gopee. Skandal Misie Gopee, se enn skandal sa. Sa fason pe akeyir bann property, sa fason pe deal ar sa la. E mo dir bann kamarad ICAC la, gade, zot pa tro kler, bann la pa pe kone kitfwa zot mem zot pou perdi zot batiman la. Zot pe rod batiman pou al lwe. Enn informasion genuine sa. Zot batiman osi pou pas ladan la. Ki lindepandans? Enn batiman ki'nn aranze par Leta, ki'nn aranze par bann ofisie de Leta, ki'nn aranze a la perfeksion par lansien direkter l'ICAC, Misie Adjouda. Nouvo inn vinn pran deryer li. Ale gete enn kou, li pe rann so batiman, kifer, ki rezon? Mo dimann Misie Bhikharie, ki rezon ou pe rod enn lot batiman? Kestion la sinp. Vinn reponn, fer enn konferans de pres, mo'nn fatige ar sa batiman la, oubien mo ena presion pou ale depi la. Ou krwar Premie Minis Sirtou ki le biro mem ti renove a kou de milion de roupi. Me pa posib. Ki'nn ariv? Inn ariv la, mo krwar pou fer Disneyland vinn la, ouver enn biro pou zot, pou zot santi zot pli korek. Li pa posib, sa bann zafer la. Donk, tou sa bann akter ki nou get, mo koz Air Mauritius, fatal. AML, fatal. Zestion gouvernmantal, fatal. Labank de Maurice ek so bann stil fer. Financial Services Commission. Ou trouv enn boug gouverner Labank de Maurice e anmemtan li siez dan Financial Services Commission. Zame inn montre nou permision spesial. Bizin permision spesial sa. Zame nou kone si inn fer oubien pa'nn fer, oubien taler kan zot pou get sa video la, zot pou dir degaze ratifie, donn li sa permision la. Me kot nou pe ale? Zis enn ti klik dimoun ki kontrol pei, be ki ou pou trouve lerla? Dimoun pou kit pei. Mo dir bann zenn, kan zot gagn 18 an, tou bann zenn ki gagn 18 an, ki entitled, enn dimoun gagn 18 an, li anvi marye, me so drwa, me li pou kontign res ek mami ek papi, si li pou marye, garanti menaz la pou kase o bout de 1 an, 2 an. Li kler koumsa. Garanti sa. Si pa bare lakes, si pena amortiser, dife dan langa. Me donn sa koup la so elizibilite, ou pe aranz lakaz la pou kisannla? Bann ki pou lev pavion MSM? Non, pa posib. Li bizin pou Leta an zeneral. Tou sa kas ki pe servi la, se pa sort dan lakes MSM sa. Se sort dan lakes Leta, se sort dan pos sa 467 000 travayer ki travay, ki kontribie, sa 1,3 milion ki fer asa, sa bann dimoun ki pey tax, ki pey tax atraver bann prodwi, ki pey tax atraver bann servis. Alor ki reveni, se sa kas la. E se pou sa li mismanage depi koumansman, e kan dimoun inn koumans eklere, kan dimoun inn koumans trouve, li dir, e, be, nou pe al ver 1 trilion det piblik, seki pou pey sa? Misie Jugnauth ek so lekip ki pou pey sa? Non, se Leta morisien. Kouma Leta morisien pou pey sa? Kot li pou gagn kas? Dan ou pos, Zahira, dan mo pos, dan pos nou fami. Alor, zot twit, zot taye. Donk, mo panse, mwa, bizin revwar tou striktir gouvernmantal. Nou ena 23 minister, 23 minis. Tou zot minister, bizin get zot enn par enn ki polisi ena. E mo panse ki prosenn gouvernman Travayis, mem Nouvo Demokrat, pe vini avek enn minister ki apel devlopman ekonomik pou get tou striktir ki ena, ki pe fer, ki pa pe fer. Lagrikiltir, inn plat. Information technology. Kone kot ti bizin ete zordi la, me malerezman, nou gagn minis ki pa alaoter. Les mo dir li fran, avek tou respe ki nou ena. Enn satelit, me ki paret inn eklate dan lespas. Wi, me tou zafer eklate sou so lame. Tou zafer eklate. Lamem la, mwa, mo dir li, li pa kapav donn enn garanti lepep Moris, eski ena enn national database for biometric retention? Li pa pou kapav reponn sa, parski petet limem li pa kone. Inovasion, li Minister Informasion, Teknolozi, Kominikasion ek Inovasion. Ki so inovasion? Zero. Zordi zour, Minister Lasante and Wellness, o pli ba nivo de la zestion, o pli ba. Al get sa minister la ki finn vini. Ena dimoun telefone aswar, dir mwa pena medsinn touse pou zanfan. Nou finn kone ki problem finn arive. Bizin enn konsansis avek tou bann farmasien ek Leta pou trouve dan ki direksion pe ale. Pa kapav sa kontigne ti kopin, ti kopinn, ti kopin, ti kopinn, ti kopinn pena nanye, li gagn kontra, ti kopin donn li kontra, donn li kas tou, lerla li al ouver so konpagni, lerla li vini, me FCC, ou pa pou kapav, ou per pou fer travay la, ou per. Pe gagn traka pou fer sa. Pena standard. Ki ou pa get ti gard ki pe gagn alegasion 200 roupi, sa wi, bel tamtam. Nou get blue economy, marine resources, fisheries, shipping, zero. Parski pena enn minis ki evolie. Minis la abiy an oranz gramatin tanto. Dan tou fonksion li an oranz. Pa kone li abiy koumsa pou bann la trouv li, parski zot pa abitie trouv li. Parski si li realize, dan prizon, komie dimoun abiy an oranz? Kikfwa li pou aret abiy an oranz la. Me ki to politik blue economy? Ki to politik fisheries? Enn bato to pena pou lapes, to pena bann government fishermen, bann peser, mo panse, mwa, sa enn nou pli gro lindistri. Dokter Ramgoolam finn fer enn lakor avek Sesel. Sesel pe atann nou ek sa lakor la. Inn gagn plis ki 10 banane biento la. Jugnauth pa'nn finn fouti fer nanye an se ki konsern zestion delo, territorial waters avek Sesel. Li pa'nn resi devlop sa fisheries la ditou. Se lamafia ki pe kontrol partou. Al get ki kalite bagar ena. La, zordi, mo aprann ki ena tro boukou pwason lor marse, pa pe kone kot pe koul sa, e pa kapav koul sa brikabrak. Alor, parski kifer, inn kout boukou larzan sa, zot bizin rekiper zot profi. Eski li okouran sa? Gender equality and family welfare. Inn res parey, kot ena family welfare kan ou get enn sitiasion kot ena enn group defavorize? Pena politik welfare. Family welfare, se ou bizin enn dokter ki atase ek lafami, enn dokter ki follow up. Sa kantite dokter ki ena isi la, aster backing pou rant dokter, nou tande, mwa, mo finn reprezant bann dokter, inn finn fer bann lexame ar zot swadizan ki bizin reteste zot, zot nivo pa bon, me rekrit bann la, zot fini aprann, zot ena enn nivo ase for dan medsinn, ena enn community service system, kot dan sak lakaz, ena enn dokter ki atase, ki li fer bann politik de prevantiv. Arts and culture, leritaz, sa grav ankor, pe perdi nou rasinn. Commerce and consumer protection, zordi, eski konsomater et proteze? Enn minister ki pa pe fouti rann lapel sa. Zordi, get nou sitiasion, kan mo dir consumer protection, li pa zis bann zafer ki nou konsome, li osi enn problem an se ki konsern bann pre ki finn fer ek labank. Okenn sa bann minis la pa kapav met ar labank. Pa kapav dir labank seki zot pe fer la pa korek. Mo pa kapav pran enn loan ki mo'nn dakor pou pey tel pitay, apre sertenn letan, li vinn over budget, parski ena enn problem inflasion, parski ena enn problem devaliasion. Me ki politik? Kot dimoun pou interese vinn dan enn pei koumsa, amwin ou enn expatriye ki ena plizier milion? Public service administrative and institution reforms. Montre mwa ki linstitision inn finn reforme. Apar donn paternity leave. E li fier de sa. Li dir ena maternity leave, nou pe donn paternity leave. Me to pa'nn devlope sa. Sa enn sistem, enn kiltir ki pe vini aster la, inn vinn inplimante. Nou get law and order, nou get ledikasion. Ledikasion masak. Inn finn fer enn sistem ledikasion kot biento ou pou ena zis lekol gouvernman, lekol ki dirize par Biro Edikasion Katolik, ek lekol peyan. Bann leres lekol pou disparet. Akoz samem inn koumans enn prosedir pou lor grant, pou touy zot, pou fer zot give up. Be ki koumsa ki zer ledikasion Moris? Nou get local government and disaster risk management. Sa pa bizin koze sa. Disaster risk management, ena mem sa. La la, biento pou ena enn gro lasesres divan nou la. Biento pou ena enn gro inondasion la. Ki zot pe fer? Apar pe montre ki swadizan zot mean business dan Ruisseau du Pouce, zot pe tir bann travayer, zot pe tir bann lokater laba, me ki inplimantasion? E zot pe dir ou, pa pou kapav al lagar Victoria. Lagar Victoria nepli ena dimoun, tou bann biznes pe ale. Donk, nou bizin kontign revwar lozistik, land transport. Transport. Enn departman ki pe roul enn defisit bidzeter. Mo aprann ki CNT pena kas, toulemwa Leta bizin donn li larzan pou li pey travayer. Mo aprann ki light rail industry pe roul dan enn sitiasion defet. Minister Finans, Economic Planning and Development, sa pena sa, hein. So Economic Planning ni, wi, ki bann la bizin, ki laz sa, donn zot 2000. Wi, laba ki bizin, ki laz sa, donn 3000. Ah, isi ki bizin, ah, fonksioner, ah, donn zot konbien? Kalkil enn kou, an zot pe rod 200, donn zot 2000. Koumsa so Economic Planning li. Energy and Public Utilities, sa pli masak ankor. Dan minister Energy and Public Utilities, sa dimoun ki ansarz sa minister la, dan so sirkonskripsion, dilo pa koule. Kouran koupe tou le wikenn. Me ki sa bann la pou revinn divan elektora, pou vinn divan elektora, rebot zot la? Me ki'nn arive indistri solar? Pe gagn onte pou devlop lindistri solar parski ena bann lintere spesifik dan lot fason la. Lindistri solar pa kapav, nou pe roul lotorout, lotorout nwar. Kre enn sistem soler. Konbien dimoun Virgin Atlantic, Sir Brandon, Richard Brandon, kelkesoz, ti vinn la, la. Li'nn gagn enn 10 an par la, li ti vinn la. Li'nn dir ki zot pe atann pou devlop zot lenerzi soler. Ki pe atann? Mo krwar lansien Premie Minis Ramgoolam ti invit li. Ki pe atann pou devlop lenerzi soler? Pena okenn rezon. Poz zot lakestion, ki pe atann, apar enn de ti tender par si, par la. Social integration la, gaspiyaz, nou koze. Li pe al lor pilotaz otomatik, social security, se zis donn larzan, National Solidarity, pena mem sa. Financial Services and Good Governance, al dimann ninport ki dimoun. Al dimann bann dimoun ki dan offshore, zot dir offshore dan ICU. Offshore dan ICU. Intensive Care Unit. Lanvironnman, Solid Waste Management and Climate Change, sa pe swiv zis polisi internasional, pe vinn implement, pli gro proze ki zot finn ena, se zot finn sanz container take away. Arete pran take away dan tel kalite container, finn sanz kouyer plastik, finn fer vinn kouyer dibwa, sa mem realizasion Minister Lanvironnman. Agro-industry ek food security, les mo dir ou enn zafer, aktielman la, le pli gro inbesil dan bann minis ki nou ena la, se minis Agrikiltir ek food security. Li bizin vinn reponn kouma inn arive pena poul, pena zezie poul, pena lefwa poul, pena lapat poul. Li pa pou kapav reponn, parski li kone limem li, li'nn pran par sirpriz. Nou get enn kou, aster la, Minister Foreign Affairs. Me nou ena enn sel relasion, Moris ena enn sel relasion, zis Lenn. La, li pe fer enn attempt, apre ki li'nn zour bann Angle, Premie Minis, ki'nn bien zour bann Angle, bann Amerikin, ki enn erer, enn erer, lor Diego, ti bizin pran, li fini gagn viktwar, ti bizin pran ladiplomasi, ti bizin dousman, dousman ale al ar zot, rant kamwa dan zot, dir zot ki bizin fer, ki pa bizin fer, enn integrasion, e non pa menas zot. Ou mazinn ou, enn Pravind Jugnauth pe zour bann Angle, sa kalite langaz ki li'nn servi la, me kan bann la get li, ki zot pou dir, e, nou mari tranble, nou per kan nou trouv sa. Atansion, Jugnauth pran so mobile force, vinn enn kou dan Diego Garcia, pe debark dan Lond. Pa sa ki ti bizin fer. Omwin la, inn gagn enn Premie Minis ki konpran. Le Premie Minis Parti Travayis Langleter, li'nn finn koumans kalkile, be wi, li'nn finn deza vinn Moris a linvitasion Dokter Ramgoolam kan li ti DPP, li konn sa dosie la, li'nn dir, bon, nou pou get sa. E la isi, tou pa pou dan so lame, pou res tourne, parski Amerikin, pou mwa personelman, pa pou dakor donn Diego. Nou fer seki nou anvi, nou sote pile. Mo pa pou trouv okenn dimoun pe retourn Diego pou viv dan Diego. E dan kontex internasional ki nou ete la, Diego enn assets pou Langleter, enn assets pou Lamerikin. Bliye gagn sa. Bliye, pa pou gagn sa, nou pe kouyonn nou. Alor, nou bizin trouv enn akor bilateral an term de service provider, trouv enn solision. E youth empowerment, sports and recreation, ankor zero. Les mo dir ou, bann atlet morisien ki kalifie pou al perform lor nivo internasional, kan bizin funding, minister pa donn zot funding. Minister donn enn ti pitay, dir zot al trase. Me kouma ou krwar pou ena devlopman dan sa pei la? Si mwa mo pe pratik enn spor, mo bizin al deor, mo pena kas, Leta dir mwa koumsa, mo donn twa enn ti pitay, leres twa al trase. Kot pou tras sa? Bizin enn politik CSR, bizin enn politik sponsorship. Kot ena politik CSR, politik sponsorship? Gaspiyaz. Donk, kan mo'nn liste tou sa bann minister la, apar enn de minis ki mo nepagn zot, parski mo ena bann relasion. Nou santi, nou santi dan nou ki ena boukou dan ou vant. Mo krwar 1 er tan demision pa ase pou ou. Nou'nn kouver preske tou domenn ki ti posib diran set emision. Donk, nou remersie ou boukou pou ou letan, pou lantretien ki ou finn akord nou. Mersi a bann internot ki finn swiv nou pou set antretien, e mersi egalman a Jacques, qui est à la régie, e tou lekip ki deryer Mo Radio. Sur ce, merci et bonne soirée.